Hello, sopite, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah ngai kit tau hitin. Thusim in ngai diu chu ahile, i sopipau William in ahin sut Lungset Vang Neilou kiti thusim tahtah khat ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Hiche thusim hi Chongneo vin ama hinkho mandan ho neijihpeh in eiti jeh a kahin jih ahi. Chule hiche thusim hi semthu jopthu aumpon, ahinkho a ana to thusim tahtah jong ahi kit e. Thusim neinu phatsah banga pasal teni min hi kakhel ding ahin, chule khomin jong kajih thalou ding ahi. Anoiya hin ahinkho thusim chu ana ngai pan tau hite. Kei hi mi veise, phat tina dammo jing kahi jeh a chun, loi le pai ho banga chun lekha jong kana sim thei pon ahile, themjilna lang a vang chun asimlou tobang kahi jing e. Kum le lha kihei dungjuiyin tahsa le lunggel jong ahung khangtou peh in ahile, hetman louva chun nungah hinkho jong kahin mang pan tan ahi. Lekha simlou kahi jeh a chun kabol thei pen tin, kin jong ponkhui ponkhon kabol in, sum le pai kana hol jin ahi. Nungah kahi jeh in eihel a gollhang jong abei dapoi. Ahin, eihel jouse chu nopna kape thei pon, eilungset pena kagel Lulun chu nopna kana pen, giltah a chun kana kingai lhon e. Ama chu gampam a um ahi jeh a chun, loi le pai ho banga melmu a thimthu sutkhom a phat vang aum thei poi. Hijongle phone a pat a chun kakihou jing lhon in, khat le khat kakitilkhou to jing lhon in ahi. Melmu lou lungset vang kahi sam lhon poi. Gampam a chedoh masang in jong kana melhetsa ahin, chule loi le pai hina jong kana kihou jing lhon sa ahi. Loi le pai a kona lungset hinkho kahin man lhon phat na chun, kingaina asangin lungset melmu nom aum lheh jing e. Ahin, golngai le nalhang vang mit a muphah jong ahipon, lunga igaldot jongle amang jinjen jingin ahi. Mi khankho le keini khankho vang alom jou pon, selung hel puma phone a pat a kakihou ji lhon chu keini dinga kilhamona pen chu ahi jing jing e. Hiti chun ngaiso mai melmu nom a chun, phat le nikho kasimin kum le lha kihei dan kamelchih jingin ahi. Chungchol lhonu ahung soh a, mitin noma alenkhom kamu ji teng kalungthim a chun, o, mite bangin kagolngai le kei jong nomin kilengkhom thei hile kanom e. Ngai aumin, lungset jong aum e, iti tah le kagolngai toh nomin kalengkhom tadem. Tuhin ipi lung agelin, ipi abol tadem, kin kangai bang ahin, aman jong eingai inte katin, lunghel tah a chun kakigel jingin ahi. Numei lunglhom akihi jeh a chun, khatvei kumkum le akikisong lel jin ahi. Kum le lha tampi ache jou nung a chun, kangai pen in phone eihin bolin, kajah a chun, "Hello nao, ipi nabol hitam?" eihin tin, keiman jong, "Ima jong kabol hih e u, nang la ipi nabol hitam?" kati le, Ko Lulun in jong, "Thaini le inlang hung potdoh ding kati a, thil ima kasuhtup ahi bouve, lungset nu namel jong mu nom umin tin na," eitin ahile, kakipah lheh jingin ahi. Chuin kin jong ajah a, "He u, atahtah nasei ham ole, kalungmonna dinga namoh seisei ham?" kati le, aman jong, "Nao, nang koma itia jou kasei kha ham? Kalungset pen nang koma jou sei dinga neigel ham?" ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, "He u, koito nahung kilhon got ham ole, nachanga nahung got ham?" kati le, Lulun in jong, "Henge nao, kachanga hung ding kati ahi e nao, kahung teng kimuto hite na," ahin tin, keiman jong, "Hoilai muna ikimuto ding ong?" kati le, Lulun in jong, "Nao, airport na neihung ngah tang o, kapat jong tam a, melmu nom nom vale," ahin tin, keiman jong, "He u, kin jong nang kahin mu nom e, ngaina um e," kati tan ahi. Hichun, Ko Lun in jong, "Nao, Nehung ngah un a chuteng kimelmu hitin, lungtup molsona ding jong seikhom ta hite ahin tin, ahile keiman jong, henge he u, kadam le hung ngah nange katin, ka u Lun in jong nao, ahijongle olen keu ta hite na, toh ding kanei e atin, keiman jong henge he u, naboi jongle akhoh poi katin, chuin phone akoi tan ahi. Ka u Lulun kamcheng a kona ahung potdoh ding thu kajah a chun seitheilou kipahnan kadimin ahi. Ahung vailhun a ding nikhat nini bou avat tah vang a chun kei dinga chun asot lheh jing nalai je. Ajeh chu thil khat inga ahile nidan khat sung jong asot lheh jing jin, nga jou hoi ahi ji poi. Ka u Lun chu aboi jing jeh a chun lungdei bang a chun kakeu thei ji lhon poi. Phat ong anei kom le eihin phone jin, kihom tho tah le kilhalel tah chun kakihou ji lhon in ahi. Hiche jan a kangaina chu asang dehset in, jan sotsa mang jong jal theilouva chun, jingkho hung vah ding bou chu khaltui nga a chun kangah tan ahi. Koima hetpeh louva chun, kajalna mun a chun lungset som mai mu nomna jeh a chun, maimit jong sing theilouva chun, kakigelgel jingin ahi. Hitia sa mang jong jal theilouva kakigel jing lai a chun, jingkho jong ahung vah pai tan. Chuin kei jong kakithoudoh in, jing an kahon tan ahi. Hiche jingkah a kipat na chun kapi in anatna athoh lel lheh jengin ahile, an kahon vang a chun an ne nom a jong kaum pouvin ahi. Ajeh chu insunga dammo veiset a in mi khat chunga vai ahin hop tengle, adammo nu ahiloule adammo pa bou ahipon, insung mite jouse kiboi ji ahi. Kapi chu adammo jingsa ana hinai hijongle, hiche ni a anatna chu akhohse lheh jingin ahile lungdon lunggim nan kachung uva vai ahin hom tan ahi. Jingkho hung vah le kalungset pen gamdang a kona inlang jona hung ding ahitai ahinla, insung boina ho jeh a chun lunggel bang ahi jou nadem ti chu kalungsung a chun aging jing tan ahi. Ajeh chu lungset somai kamu nom jeh a chun akoma jong kache nom in ahin, insung boina jong dalhah thei ahipon ahile, lungkham aum lheh jing tan ahi. Jan khovah a chun sa mang jong jal theilouva chun kapi chu katoupi un angaichat ho kasuhbulhit peh jiuvin ahi. Khosung mi phabep jong ahung uvin, amaho toh chun katoh uvin kapi chu kasasa un ahi. Jan sot lang ti ding ham, jingkah lang ti ding ham, kho chu avah naipon ahin, nidan khat ho vel hitante. Kalungset pen in phone eihin bol in kei jong leitol a kapotdoh in phone ahung chu ka pick up tai. Hichun keiman jong hello kaga ti le, ka u Lun in jong nao, tua hi airport kajot got ahite, hijeh a chu kahin phone nahipouve, neihung lamto thei ding hinam, ahin tin keiman jong he u, kapi dammo intin, kahung thei ding hinam kasei chen thei hih e, ipi hile khovah phat le athah in kihou kit nahite kati le, ka u Lun in jong as aboina ve, nahung thei hile pha dinga, nasomai mel mu ding kanopseh toh, ahin tin keiman jong he u, kin jong kahin mu nom e, hijongle kapi hi ahung dam jep loule dalhah thei hiponte, ahiloule he u, nang joh hung ngap tango kati le, ka u Lun in jong kei hung nom jongleng boi kit hita chu o nao, kapot tam toh, nangho langa hung kit ding jong chu boi aum e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong he u, namel kamu nomseh toh, muman louva kikhen jing ding vang kagel thei hih beh e kati le, ka u Lun in jong hiti ahijeh a chu nang nahin kikouva nang naboi kit le boi ta hila nao, ahin tin keiman jong he u, ipi hile ol in kijato kit tahite, kahung thei ding ahi jongle hin hetsah kit nange kati le, ka u Lun in jong henge nao, naboi pet ahi jongle ol in kihou kit tau hite, atin keiman jong he u, damsel chan hung vailhung o kati jouva chun phone kakoi pai in insunga kalut kit tan ahi. Loi le pai, u le nao, nu le pa, pi le pu, singsung mi ngaicheng toh katoh uvin ahile, chomlou kah chun jingkho jong ahung vah pai tan ahi. Jingkho vah chun phalou helouva chun kapi chu akisan in, ahaina hu jong atan pai tan ahi. Gelphah louva kapi nun leiset a kinungmu kit talou dinga Eidalhah jing u chu kagel le, lainatnan kadimin, alangkhat na Kohlun toh kakimuto ding aboi kit tah jeh a chun kalung jong akham lheh jing tan ahi. Tongdon theilou kapinu lungdamsa chunga chun, senao banga chun kakap in, Hepi, ipi dinga tongdon theilouva janmol lep jing nahi ham? Nadam laiya natoh ga ho hi nadalha. Na insung miten kamu teng uleh, se lungleng intin, phat chesa lunga cham jing inte, Hepi. Hiti dingin namel lom poi, hung thouvin lang. Nadalhah insung hi hung ve mongmong in, kalailun lhi hulmon kahin kapiuve nang jeh in. Insung ahongin angui jou tai, o leiset. Nanei nagou thina kana puldouna lhasetna le lunghemna hi koiyin adei ding ham? Pelthei hilou set lei kikhenna hi hilai insunga hung vailhung lou ana hitele chun, hibang lomin se lunglengin lhase ponge Hepi. Iba ilo diu ham set lei hi kikhenna mun ahi nalai jeh in, chung Pathen phatsah banga kikhen mai ding ihitauve, hijongle nikho khat teng chung van khopi a insung mi kikima ikimuto kit diu ahi, Hepi. Nadam lai hinkho a nalunglou lama kachonna um khah le, lungset in neingaidam in lang, lungmong le lhamong in Pathen koma che tan, Hepi. Lhaolha se hih in katin, kamaiya lunlhi hulmo a chun kakap in ahi. Hitia kakap pet na chun kaphone ahung jingin, hijeh a chun kei jong leitol a kaphotdoh in kamaiya mitlhi pum a chun phone ahung chu kapick tan ahi. Hichun keiman jong hello katin, thudang jong seibe theilouva chun kakap jah jingin ahi. Hichun Lulun in jong, nao, idinga nakap ham, ahin tin, keiman jong, he u, nangho dinga tuni hi kimuto nikho hijongle keiho dinga insunga kikhenna nikho joh asoh tai katin, lhaset tah chun kakap tan ahi. Hichun Kalun in jong, nao, kap hih o, kikhenna mun leiset na ilen nalai jeh uva ikikhen jiu ahi. Nikho khat teng pa koma ikimuto kit thouthou diu ahi e tin eilhemin ahi. Hichun keiman jong, he u, chubang nasomai mel kamu nom a, phat le nikho kisimsim a namel mu kit lou ding kagel le kapon avale, kapin eidalhah u kalainat toh katile, Kalun in jong, nao, kap hih o, pohnat angaipoi, tunia kimuto thei hih jongleu hen, kimelmuna ding taikho jong hung vah nante, kei hung ji nange atin, kalungdamna dinga chun eilhamonin ahi. Hichun keiman jong, he u, phone koito kalainat valin seiding jong kahepoi, olin keu kit tahite katile, Kalun in jong, ahijongle o nao atin phone akoi tan ahi. Lungset somai mu nom jongleng mulou ding chu kahi maitai. A insung mi lungdamsa dalhah a alungdei kom jon ding koi ham? Amasa ding le anukhah ding aum banga kei a dinga jong lungset somai mu ding chu anukhah ding ahi maitai. Iba kilo ding ham? Mihem lunggel banga thil jouse hung lhung ji ahipon, Pathen thilgon banga joh hung lhung ji ahi. Mihemin ipi gel henlang gong jongle Pathen phatsah ahiloule alolhing ding le alamlhung ding khatna khat jong umlou ahi. Abona panna bei le mohseh ahi. Nilhah lang ahin Pathen lhachapu lamkainan vuilemna kin jong kabol tauvin ahi. Janin jong khosung mipi chu ahung kikhom uvin, lhamonna thu asei uvin, insung mi lunghemna chu eihung lhamon uvin ahi. Hiche nia kipat a chun Kalun chu kakoldoh jou ji tapon, chule aman jong eihin kol ji tapon ahi. Kalungthim a chun ipi jeh a khatvei beh eihin kol lou ahidem ole, akholang uva lungset dang anei jing ahitadem katin, kalungkhampi lheh jingin ahi. Numei lunglhom kahi jeh a chun kalung aneuvin kakisonglel jingin ahi. Kangai lheh vang a chun numei kahi jeh a chun kei che tange tia kipatdoh jing thei ahi kit pon, hijeh a chun kangai lheh vang a chun ngailou bang a chun kaumin, kangaina thusim jong koima koma seidoh louva chun ka-im jingin ahi. Nilhah khat unknown number ahin call ahung kibolin ken jong koi ahi kit tadem, ipi hile kipick popo hen katin kapick tan ahi. Hichun keiman jong hello, koi nahi ham, chule ipi nasei nom ham katin ahile, phat chomkhat athimin phat chomkhat jouva chun kajah a, nei haimil hita ong, na u Lun kahi e nao, hinkho dama naman jing hinam eitin ahile, kakingdot jingin ahi. Chuin ken jong ajah a kasei in, He u, idinga khatvei beh phone nahin bol khah lou ham, nang vang nakiletsah val in. Houkhom in jong neigel tahih in a, kati le, Koulun in jong, Nao, chuti chu ahipoi e, neihethem lou joh jeh ahibouve, ahin tin, keiman jong, Namel a neimusah nom louva, na-o beh neijahsah ji ding hi chu la, numei lunggel tobang ahi tuni chan a nahethem nailou ham? Nang lah kikoldoh jou jilou, katin kakiphin tan ahi. Chuin kajah a asei in, Nao, keiho kholang hi network um jilou hi chu o. Hijeh a chu kahou nom lheh vang a kahin houpi thei jilou ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Ahile tua chu hoilai a naum a, koi phone nahin man ham, kati le, hichun Koulun in jong, WLL a pat a kahin phone ahi e, eitin. Recharge abol lou jeh uva eihin phone thei jilou dan thu ho eiseipeh in ahi. Hichun keiman jong, He u, khatvei hung in lang, nalungset kei neihung vil tang o, tahmel a jong nakimu nom a, kati le, Koulun in jong, Kahung got ji le toh ding tam ji val a kahung thei jilou hi chu o, ahin tin, keiman jong, Niseh a ipi nabol ji ong, nikhat beh chu hung vah tang o, kati le, Koulun in jong, Thinglhang kho a toh ding kivah ding ham, neh ding bou kivah in tin, toh ding iti a bei ding ham? Henge nao, toh on jep phat le khatvei beh hung vah nange, ken jong nang kahin mu nom e, atin eilhamon in, eingaidan thu ho jong asei in ahi. Hiti chun kakihou lhon in ahile, ngai aum lheh jing in, lungset so maimu ding kal jong ngalel aum lheh jing in ahi. Khatvei kumkum le phone eihin bol ji in kakihou ji lhon in ahi. Numei khat in pasal khat giltah a alungset hi, pasal khat in numei khat giltah a alungsetna sanga sangjo dingin katahsan e. Numei in pasal khat lungset dihtah a eihin lungset tengle akigenthei mama jingin ahi. Ajeh chu numei in pasal ho banga kangai e, kamel mu nom e tia einop phatna gavil thei ahipon, pasal in vang alungset nu chu anop phat phatna avil jing thei ahi. Numei hon pasal vil thei ahipoi tia akijihna vang chu aum dehpon ahin, mihem vet dingin ahoipon, kilom jong akilom poi. Hiti ahijeh a chun kei vang kagenthei lheh jingin ahi. Kalungdei somai kamu nomin khatvei beh hung hen lang kimaiton, thimthu kilelkhom le kanom lheh jing e. Ahin ka u Lun chu oimo thei ahi kit poi, ajeh chu insung genthei te ahiuvin, toh ding tham ding tampi anei jingin ahi. Hijeh a chu eihung vil nom lheh vang a hung thei jilou ahi. Agentheina laitah chu kalungsetna in apangin ahile, kalungsetna sandan chu kama seithem jou hoi ahipoi. Kagenthei val teng WLL number a chun phone kabol jin ahin, lou natonga apatdoh pet ana hi jingin ahi. A inkote chutoh kakihoulim jiuvin, kakimel mukhah nailou vang uva chun khat le khat kakingamsung to lheh jing uvin ahi. Chule a inkote jong chun keini kingai chu ahesoh kei uvin ahi. Sun teng ponkhui ponkong kaboipi in, jan teng lunghel tah chun hinkho kamang jingin ahi. Kalunghel val tengle Jaila ho kangai jin ahile, Jaila ho chun kalunghelna akibelepsah jiuvin ahi. Lunghel lunglen kiti jongle kei hin kahet dehset toh abangin, kalunghel val tengle lunghel ngahna ding mun mu jou louva chun jan tampi jan sotsa mang jal mon hinkho kana mangin ahi. Lunghel lunglen hejousen ihetsoh kei diu katahsan in, lunghel lunglen hedehset ho hin la akingainom dehset kit e. La ingai teng lunghelna ho eisutlhahpeh a silpon banga eibansah thei hile pha ding ahin, koi lunghel lunglen suhlhahpeh malah a chun lunghel lunglen jo eipe be jin ahi. Ahinla akinga thei dehpon, imihina le ilunggel chun apohdoh ahijeh a chun ilunghel phat le lunghel eipe be lah a chu akingai kit thouthou vin ahi. Khatvei beh tahmel a eikimupi lou vang a chun kalungset dan chu alamdang in, katahsanna jong alen e. Hiti ahijeh a chun kitahtah chun kapang jingin, lunglha louva chun kangah jingin ahi. Jan khat hi phone ahin bol in kajah a, nao, ipi nabol hitam chule, nadam jing hinam eitin, chuin ken jong katonpon in ajah a, ima kabol hih e, nangin ipi nabol ham, ipi dinga khatvei beh jong neihung vil lou ham ole, nalenna tolpi sunga som nalen hitam, kati le. Hichun ka u Lun in jong nao ahipoi, kaboi ji jeh a kahung vil jou lou ji joh nahi e, som kaleng poi, kahung vil jou lou jeh a, gol in neison lel ham ahin tin, keiman jong he u, kason lel jeh a kasei jong ahi deh poi. Lungset hinkho sunga hi kivilto ding, kilhamon to ding angai e. Lungset dihtah a neilungset ahile khatvei beh neihung vil o. Gampam a naum laiya pon chubanga namel kimu nom a, phat kisimsim jing jeh a tua in langa hung doh ta a, khatvei beh jong kikimuto khalou, neilungset lou jeh a neihung vil nom lou hinte tia lung kagel kom jong atam ji e, kati le. Ka u Lun in jong, nao, nakoma hung dinga kakigot jing ahi nai, hijongle insung boina ho jeh a kahung thei ji lou ahi. Namit tah in kaboina ho hi mun lang hethem thei lou chun kanom e ahin tin, keiman jong boi iti le mi jouse boi cheh chu la, nasei dan chu nang bou leiset chunga aboi a nabang e, kati le. Ka u Lun in jong, henge, mi jouse aboi cheh nai, hijongle mi jouse boina vang akibang deh poi. Suhlhap thei boina aum intin, suhlhap mo boina jong um hih ding ham. Nasei dan chu kangai lou jeh le kalungset lou jeh a kahung vil ji lou nabahsah jing e. Kagenthei jeh a kahung vil jou lou joh nahi, atin, lhase thim tah chun thu asei in ahi. Lhase thim tah a thu asei phat na chun ken jong ima kasei nom tapon, hijeh a chun ajah a, he u, naboina kahethem e, hijeh a ima jong kasei khah lou ahi e. Kangai ji val jeh a kasei thu ahipouve, kati le. Hichun ka u Lun in jong, nao, khat le khat lungset jal in kihethem to jing hite. Ilungtup jong molso te hite. Phat khat teng nang pui a kahung thotho ding ahi, lungthoi hih in eitin, hiti chun kakihou lhon in ahi. Hiche nikho a kakihou lhon chu Sanakhang hinkho a kakihouna lhon achaina ahi lam chu kana hepha poi. Ipi ti hitam, WLL number jong chu ka call doh jou ji tapon ahile, lungkham aum lheh jing tan ahi. Aman la khatvei beh jong eihin call kit kha mongmong tapon ahile, lunga chun gel lou ding tin cheng kagel in, iti hitam ole, ji nei ngap hitam, hung la hung lou, phone beh jong eibol kit lou, hiche pa vang hi kineppi thei jong ahi hih e katin, lhase tah chun phat tina kagel jingin ahi. Ahin kei vang ama dinga dingdet tah chun kapang jingin, kinem puma chun kangah jing nalai jin ahi. Ajeh chu ken kalungset banga aman jong eilungset na, kei kakitah banga ama jong kitah jing dia kana gel ahi. Phat le ni tampi ache tan ahin, gol lungset melmuna kol ni asoh deh pon. Nikho ijat che vang a chun lungdei kamcheng jahna taikho avah deh poi. Lungset dihtah chun eilunghel sah in, eilungkhamsah lheh jing tan ahi. Taikho la avah jing nan, thangvana cholha jong aso ngai in, asoh jing nai ahile, kagol ngai hi itia thipchet jing hitam, eigel ji lou hitam, eingai ji lou ham ole, eikhen ngam hitam. Chungmu vanlai bangchan lhaving nei ing kating, thangvan jol a leng thei hileng, kei jong gol ngai koma galeng ing kating. Toidong lai lunghel hi golphei chunga gabang thei leng kanom ngai e, chutile kasei lunglai dam intin, kalunggel gentheina cheng jong gelmil tange, setlei chunga agol ngai toh somai kima lengkhom nom lou koi aum dem, koiyin agol ngai athen in adalbol dem, amihem in um ponte katin, lunghel val jeh a chun khat chang a chun kakihoulim in kalungset pen bou lunga kagel jingin ahi. Nikhat a u nu Motbung langa ache in phone eihin bol in ahi. Unknown number la ahung jeh a chun ken jong koi ahi kahet nom in, hijeh a chun kapick in kakihoupi tai. Hichun keiman jong, hello, nang koi nahi, kahet thei ding ham kati le, hiche number la hin call nu chun, na u Lhing kahi e, Lulun u nu, nei hedoh hitam ahin tin, keiman jong, henge kahetai, u Lhing, amonga hoiya kona nahin phone ham kati le, Kouhling jong chun, Motbung a patna kahin phone ahi e, Chongneo. Nadam jing hitam, ahin tin, keiman jong, Hinge he u, Pathen jal in kadam jing nai. Nangho la nadam jing u hinam, kati le, Kouhling in jong, Hinge, keiho jong Pathen jal in kadam cheh nauve Chongneo. Tua chu ipi nabol pet ham, ahin tin, keiman jong, Pon kakhui ahi bouve, he u, ka u Lun in tahsa dama hinkho aman jing hinam, nahet pha em, kati le, Kouhling in jong, Na u Lun chungchang thu a va chu kahin hetsah nom jeh a kahin phone ahi chu. Het jong nahetsah hi maithei, atin. Aban seibe louva chun athip chet tan ahi. Chuin ken jong kadonbut in ajah a, He u, ka u Lun ipi ti ham, ipi thu um a ham, kahet nom e, neiseipeh in, kati le, Kouhling in jong, Chongneo, lhasetnan vang sang hih in lang, na u Lun le Lhingcha kicheng ta hi chu o, eitin ahile kalha ase val in, sei ding jong helouva chun kakinuh tan ahi. Paodoh theilouva kum phat na chun U Lhing chun eilhem in, kalungmonna ding a chun thu jong tampi eiseipeh in ahi. Kalhasetnan eijou val jeh a chun, ipi asei ham jong kangaipeh tapoi. Kajan mang dinga jong kadeilou. Kathil jah chun eilhasetsah in, senao banga chun eikasah tai. He u, nalamdoh lungset sangpen hi khaltui banga kang jing ding hitam, nang vang ginchat nabang pon, nalunggel jong alamdang e, gentheina ding bep ma idia lungset neina chana, jou thu a neina lhamon ji ham. Kangaina hi hethem in lang, muchen le chun, hiti hin um pon nate, chubang nasomai mel mu ding kal kingah le la idinga. Idinga hitibang thu hi kabil a ging ahitam. Ken kangai bangin neingai le chun, seilung lengin angdang koi pon nate. Nangin kei sanga nalungset um jongle kei sanga nahin lungset ding vang um ponte. Nang ngaina hi puldouna a kaman a, neilungsetna jong lunlhi a kaman ding hitam. Kathil jah hi kajan mang joh nahile kanom e. Hibanga seilung mol dinga kana gel lou jeh in, hitibang thilsoh hi kana gel phapoi. Nang ngaina hi puldouna a kaman a, neilungsetna jong lhilunna a kaman ding hitam. Kathil jah hi kajan mang joh nahile kanom e. Hibanga seilung mol dinga kana gel lou jeh in, hitibang thilsoh ding hi kana gel phapoi. Nang ngai mel ni um pontin, nang ngai mitlhi jong lungkang ponte. Lungset hinkho iman sunga noma laitol lena umlou eini din. Gentheina jingin eibom lhun, kipana umlou lungset vang neilou eini katin. Lainat tah a chun kakap kap tan ahi. Kalhasetna asan val jeh a chun an jong kaneh nom pon. Lungsung aka jeh a chun samang jong kajal thei pon ahi. Hiti chun lhaset tah a chun hinkho kamang tan ahi. Loi le pai lah a kalhat jongle loi le pai kipana chu kei dinga lhasetna ahi phat na chun, hinkho nopna himhim vang chu aum tapoi. Kaloi hon eilhamon jiuvin Chongneo, lungdang gel in lang phat chesa chu kihetmosah jingin, Lulun sanga pasal pha adimset e, ipi nalung neo ham. Hitobang pasal kitah lou toh nana kichen khah lou chu avangpha nahi eiti jiuvin ahi. Kei vang kalhasetna asan val jeh a chun, thu kisei ho jong jalou kabang jing e, ilungset pen mil ding kiti chu jou thu ahi. Aman eidalha ta jongle lungset sang pen a kalungset ahi jeh a chun, kagel jingin ahile kahinkho agenthei lheh jingin ahi. Gollhang kakoma le leng jong aumin, lungset thim thu lel jong aum thou nai. Kami lungsetna chu ama a kona kalahdoh theilou jeh a chun lungdang kagel thei pon ahile, lengdang san ding chu agamla lheh jing nalai e. U Lulun se lungmol jeh a chun pasal ding tahsanna jong kanei thei tapon ahi. Kon ipi asei a eilhamon vang a chun kipana kanei thei deh pon. Thinlunga mangmo U Lulun chu phat tinin kagel jingin, kalunlhi jong alung jingin ahi. Janteng samang jalmo a chun, Nenei Doungel in asah hiche jaila hi kangai in, kakapi jin ahi. Lacheng jong ana ngaithau hite ajeh chu thusim toh hin kilhonkhom ahi. Hiti ding bep ma lungset neina chan hi, nakioh mong hinam gol. Hin gel timo, nangaimil ni himhim kanei poi, thohdan aha e. Neigonpi puldou hinkho hi, lunglhaisel in kasang thei poi. Molso te hite tia neina tepna hoilam ba hitam. Thoh dan ahah e, gel dan kathem poi. Chung Pathen thilgol in gel mai tange. Nalungdei toh hinkho nom mang mai in. Kinem puma kahin ngah jinge gol. Kalungtup, nei molsoh peh ding nangai puldou phat tin in eibom jing e. Phat jousen napul kadou. Thingna louna hon jong henau vente. Kahin gimpi nacheng hi. Lengol dang ijat kapol vangin o ngai. Kalungsung kapsa, kilhem theilou, sang kit lou ding gel nahi tahle. Natongso in, nei lhakang tangem. Hiche la hi kei dinga kisem toh abangin kangai ji teng. Kalunlhi tang louva chun alung ji tan ahi. Puldou lunlhi puma hinkho kaman jing chu ajahdoh phat na chun nikhat phone ahin bol in ahi. Achunga kalainat val jeh a chun kahoupi nom pon. Ka phone hung jong chu kakihet mosah in. Eihin phone kit ding kanop lou jeh a chun ka phone number jong kakhel in. Aloi apai ho jong kahetsah tapon ahi. Ajeh chu aloi apai ho hetsah leng ana peh diu. Eihin houpi phat le atongso chu kei a dinga lainatna a pang kit ding kahet jeh a chu kahetsah nom lou ahi. Ngaipul kadouna kum 4 ache tan. Lungsetna vang abang ahi jingin adai thei himhim poi. Lungset dihtah chun eilhakang theilou jeh a chun lungdang jong gel theilouva chun changin hinkho kamang jingin ahi. Kum 4 sunga eihel a gollhang atam lheh jingin ahin. Lungsetna vang koima kape thei tapoi. Kum 5 lhin kum ahin U Lulun le a inneipin jong Laigilgal chapa meldei umtah khat ahing lhun tan ahi. Nao anei lhun thu kaloi ho kamchenga kona kajahdoh phat na chun ken jong kalungthim a ngai lheh jongleng iba kalo ding ham. Kangai e tia nungkou kit thei la hitalou. Mil ding hah lheh jongle mil ing kating. Lungthah keng ing kating lengdang ang laiya monna ding hol tange katin kei le kei lungset dang nei dinga chun kakiphatsah tan ahi. Hiche laitah chun Ngampun eina hahel lheh jingin ahi. Eilungset gollhang dang tam jongle eilungset pena kagel ahi jeh a chun ken jong kakouvin kimuto dinga chun kakitem lhon tan ahi. Nilhah ahi phat na chun kei jong kachen, kimutona dinga kakiphatsah talhun a chun kache tai. Phat chomkhat jouva chun Ngampu jong ahungin kakihou lhon tan ahi. Hichun Ngampu in jong Chongneo, itia nalhun hitam ahin tin keiman jong asotna hi e katile. Ngampu in jong Chongneo, kidangsan in tuni lhah in neihin kouvin ole, neithei chimval a vailhah ding iti ngam hitam ahin tin keiman jong kahinkho thusim jong helouva lungset thim thu nalel jeh a chu hethei min lang chuteng le chun lelin kati joh ahi e katile Ngampu in jong nasei loule iti bah kahet ding ham, nahinkho thusim chu hin sei o Chongneo ahin titan ahi. Hichun keiman jong he u, kahinkho thusim hi koi midang koma kana sei khah lou ahin hijongle tunin nang koma sei tange ven. Kahinkho thusim hi hiti hi ahi. Hitobang hinkho kato jeh a dongma jong kanei nom lou ahitai tun vang. U Lun in jong cha le nao anei in aji acha toh lhamong in acheng khom tauve katin. Mitlhi lungpum a chun phat chesa kahinkho thusim ho chu kaseipeh tan ahi. Ka U Lun jeh a avela lhilhon kit lou ding kati vang a chun phat chesa khankho lui ho kaseidoh phat na chun phat chesa nop le lai nikho ho lungmitlhan ahung langin ahile numei lunglhom kahi jeh a chun kakitim jou tapon kakap jah jengin ahi. Chuin Ngampun eilhemin kajah a Chongneo, idinga phat chesa ngai a kap nahi ham, mihem jousen thusim kinei cheh ahi. Gentheina thusim jong mi tamjon kinei cheh ahi hijongle ibola phat chesa ho jeh a kikap kap nalai ding ham, pasal khat kitah lou jeh a nalunlhi tampi nalhunsah chu pamai nasah lou ham ven. Kum le lha atah in mitin nomin alai leng gam tauve einin jong lungthah ikena hinkho thah imana pha hitalou ham eitin. Akhut tah a chun kamai a lunlhi chu eithehpeh tan ahi. Hichun keiman jong he u, phat chesa hijongle kageldoh ji teng lunglai mei bang asan kalunlhi ana lung ji e katin. Thudang jong seibe theilouva chun kakinuhnuh tan ahi. Chuin Ngampun kajah a seiyin phat chesa ho inung gel chena eima gentheina ji ahi. Aphachom lou ding nung gelgel a kapeh ngai tapoi, Chongneo, kap tahih in eitin, eilhamon in ahi. Pasal ahi vang a chun thusei dan athem behpon hijongle, Mipha vang ahi nai. Hichun keiman jong he u. Lena sit lei a nungah hibang tam a ibol a, kei pentah koma lungset thu nasei ham, kati le Ngampu in jong Chongneo, kei pentah nati nalai tah chun kalungsetna akibelap sah e, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, ipi dinga ong, kati le Ngampu in jong, nakineosah nalai tah chu kalungsetnan apang e katina joh ahi Chongneo. Kin numei kineosah khankho nei mi, nang tabang kadei e ahin tin ahi. Hichun keiman jong, he u, nalungsetna kachan jeh in kakipah e ahin, kei mi veise kahi jeh ahin, nalunglhaina hijou ponge kati kit tan ahi. Hichun Ngampu in jong Chongneo, lungsetnan khentum anei poi. Nei lungset ding bou athupi pen in kagel e. Kalungsetna neisanpeh poupou le hin lungset jing nange, pasal kitah lou ho jeh in kei vang nei songlel hih in, kei hitabang mi chu kahipoi. Kalungsetna hi kadam kumkho a ding ahi Chongneo. Pasal dang banga kamthim jong kahilou jeh in, kalungsetna gildan jong kaseidoh jou pon. Kalunggel jong nakoma kaphondoh jou jipoi, hijongle kalungsetna alen in, kangailutna jong agil e, lungset in neihethem in lang, kalungsetna hi neisanpeh jing tan, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, he u, kalhinlelna le kalhahsamna thu ijat kasei nunga jong kalungset e neiti le ipi ba kasei ding ham? Henge, kin jong kahin lungset in, nei lungsetna kumkho a din kahin sang e, nei kipasah jing ding kakinem e kati le Ngampu in jong Chongneo, kalungsetna neihethem peh a, neisanpeh jal in nachunga kakipah e, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, he u, kei jong kakipah e, kalainatna le kalhasetna ho jouse nakomin pang in kating, milmai tange he u. Tuni a thusim thah kipan hi kanan vang chaipo hite na, kati tan ahi. Hichun Ngampu in jong, henge nao, lungset hi kana ding le gentheina ding ahipoi, lunggel chamkimsah ding le ol le damna ding joh ahi, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, he u, lungset hinkho hi chomcha hijongle lhepna ahat ji e, gelphah louva khenna thei thulam leng asang aja aum nom ji e kati le Ngampu in jong Chongneo, lungtup molsona ding le kikhenna chu eini chunga kingam joh ahi. Kon ipi sei hen thulam leng asang ajan tam jongle eini ikitah a ipan jing pou le lhepnan eijou lhun ponte kin, kahin lungsetna vang damsunga ding ahi, koiman eikham thei pontin, kalungset nang toh eikhen jou ponte, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, he u, kin kahin lungsetna jong damsung hinkho a ding ahi. Nangin neikhen lou le kin jong hin khen jou ponge he u. Nangin vang nei lungset jing in lang, nei hung vil jing o, kati le Ngampu in jong, henge Chongneo, hung vil jing nange Chongneo, hung ache ta hite atin, chuin keini jong inlang jona chun kahung kile kit lhon tan ahi. Ngampu chutoh kho khat na chengkhom vang kahi lhon pon ahi. Ahin, kachennau kho chu akinai in ahi. Kachennau kho akinai jeh a chun phat ong anei kom le ahung jiji in ahi. Eilungset lheh jingin ahile ama jal a chun kalungthim natna ho jong kamil jep jep tan ahi. Anaonu Chongpi toh jong phone a pat a chun kakihou ji lhon in ahi. Chongpin jong a upa toh kakingai lhon chu ahethem in eingailu lheh jingin ahi. Nikhat Ngampu chu ahungin, makhankho ding thu ho kaseikhom lhon in ahi. Hichun Ngampu in jong Chongneo, phat le ni chal dungjui in kalungsetna jong achal jingin ahile kahin ngai lheh jing e. Tun vang kalungsetna jong apilhing tan, lungtup molso ding bou kanom tai. Kangai val jeh in nang jao louvin kamung jou ji poi, phat tinin nang bou kahin gel jingin, nang koma um jing ding bou kanom e, golin. Nahin ngai ji lou ham, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, koi ham, alungset pen ngai lou ding, alungdei ngai lou ding, sitlei mihem koima um ponte, nangin nei ngai banga kin jong kahin ngai jing nahi, kati le Ngampu in jong Chongneo, phat jouse a lunggenthei tah a ikingaito jing sanga lungtup molso a pha hita lou ham, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, he u, kahin ngaidan hi alamdang in kasei chen jou poi. Lungtup molso a phat tina nakom um jing ding kanom e, hijongle ikichen masanga nachun le najo lunggel jong kahet masah nom e, kati tan ahile Ngampu in jong Chongneo, nang le kei ikilungset pou le alhingset ahita chula, koi ham eini kingaina sukhen jou ding, ahin tin ahile keiman jong, he u, Nang insunga mi upa nahi chula, nachun le jo lungdeilou kahi khah le kei i kati ding hitam, kati le Ngampu in jong Chongneo, chutia lung nagel thei le kipa aume. Henge nasei banga chun chun le jo singsung mi ngaichengin ipi lung agel uvem, hin dong chen nange, atitan ahi. Hichun keiman jong henge he u hin dongin, chun le jo singsung mi hetpi a kichen ding hi kanome, kati le Ngampu in jong Chongneo, hung o che ta hite, ka insung mite toh kakeu chai phat le chabel puma kahung kalson kit diu ahi, atin. Chun keini jong kahung lhun tai. Nilhah khat anaonu Chongpin phone ahin bolin kajah a, He u, he u Chongneo, ipi nabol pet ham, eitin. Chun kin jong kadonbut in ajah a pon kakhon pet ahi e. Ipi tile nati hitam Chongpi, kati le Chongpi jong chun he u, nangma ma napon tho jeh e, mo a kahin call nahi bouve, ahin tin ahi. Hichun keiman jong kafel hih beh e Chongpi, nangin la ipi nabol ji hitam, kati le Chongpi in jong suna chu vailou kona kache a tua ima kabol lou, he u, amonga ka u toh itile kichen ding nati lhon ham, ahin titan ahi. Hichun keiman jong kahethem hih e nupan, aphatsah phat phat himai inte Chongpi, amonga na upan henu le hepa koma kichen ding thu asei khah lou ham, kati le Chongpi in jong asei jeh a chu ba kahin doh nahi chu o he u, ahin tin. Keiman jong henu le hepan ipi asei lhon hinam, kati le Chongpi in jong ima jong asei lhon hih e he u, aphat phat nan kihou lhon in lang kicheng teitei lhon o, ahin tin. Keiman jong henge Chongpi, kaboi pet ahin, olin kihou kit ta hite na, kati le Chongpi in jong henge he u, ahi jongle o, atin. Phone akoi tan ahi. Chun kin jong kino tah chun pon chu kakhongin, kakhon chai phat na chun an kahon tan ahi. Hiche ni a kipat na chun Ngampu jong ahung ji tapon ahile, kalungkhampi lheh jing tan ahi. Ipi jeh a hung ji lou ahidem ole, achun le jon aphatsah lou ahidem katin, kalungthoiyin kalung aleng tan ahi. Phone kabol teng phatechan eihoupi jing nan ahin, kakou teng aboina thu jing bou asei jing tan ahi. Nikhat kaloiho toh kavale nauva hin, kaloiho lah a pasal khat chun kakoma aseiyin, Chongneo, Chongneo, na boss pan nangho ina chabel dop ding thu asei le, achunnu nomlou hile akilom e, eitin ahile kakingdot jingin ahi. Chun kin jong ajah a kaseiyin len, atahtah nasei ham katin ahile kajah a asei kit in, Chongneo, nang koma itia jou kasei kha ham? Atahtah kasei ahi. Achunnu chun nang sanga apu teu chanu joh adeisah ahile akilom e, eitin ahile kei dinga chun athohhah lheh jingin ahi. Kalainatnan eijo val jeh a chun ima jong kasei nom pon, thipchetna chun kaum tan ahi. In kalhun a jong chun kalainatna asan val jeh a chun an jong kaneh nom pon, lhasetah a chun kajalna chunga kaum tan ahi. Jan samang jong jal theilouva chun kajalna muna chun, o, ipi vanga kanei a hibanga veise lomlom kahi hitam? Lungsetna langa hi kei dinga kot kihong lou ngam hitam katin, achunnu lunggel themlou jeh a chun gellou ding tin cheng kagelin, kingaisetah chun hinkho kamang tan ahi. Jan khosot nunga chun Ngampun phone ahin bolin, kalhaset val jeh a chun kapick nom pon ahi. Pick lou ding kati vang a chun avel velin ahin call jingin ahile, nopmo kasa kit in hijeh a chun kapick tan ahi. Hichun keiman jong, hello, katile, Ngampun jong, Chongneo, na imut nailou ham, ahin tin, keiman jong, katin. Kalainat jeh a chun thudang kasei thei poi. Hichun Ngampun jong, Chongneo, na imut soh ham ole, ipi nati ham, ahin tin, keiman jong, ima kati poi, iti ham, katile Ngampun jong, neihou dan chu, neihou nomtoh mo val chu o, ole, thulam leng khat tou najah jeh a kachunga nalungmon mo ham, ahin tin, keiman jong, nachunnu thusei joh kajah ahi, katin ahile, kalainat valin hakan kakap tan ahi. Chun eilhemin kajah, Chongneo. Hichun Ngampun jong, Chongneo, chapang kitol chim ho toh nakilou ve, hai o, mo kaji hih in, ahin tin, keiman jong, neihou ta hih o, kalhasetnan kibelap sah e, nachunnun bon eideilou ibola neihou hou ham, nachunnu lunglhaina, napute chanu joh kihou vo, katin, kakap jingin ahi. Hichun Ngampun jong, kachunnu thusei jeh a kahou ding jong nanop talou na, kachunnu toh kicheng ding nakihisah ham, ahin tin, keiman jong, nachanu toh kakichen ding ahi, itia kati kha em? Mi upa nahi chula, nachanu lungdeilou kei toh iti nakichen ding? Napute chanu toh kicheng le chun, nang jong nomsa natin, nachanu jong nachunga lunglhai tave ta, katin ahile Ngampu in jong, hichun Ngampu in jong, nasei dan chu mi a hi dinga neiphal hita chu na, eitin, ama jong alung ahang tan ahi. Kei jong kalainatnan eijo val jeh a chun, sei ding le seilou ding jong kakhen tapon ahile, hana a chun kakina lhunin, kakikhen lo lhun tan ahi. Maimit jong sing theilouva chun, lhasetna lunglhi puma chun jingkho kavah tan ahi. Ngampu chanu si lungmol jeh a chun athah in lunglhi hinkho kahin mang kit tan ahile, khankho lui cheng lunga ahung lang jingin, hinkho nopna himhim vang aum tapoi. Nunlui masa ngaina jong athah beh in ahung kipan kit tan ahile, mi khat pul dounu chun mi ni pul kadou lo tan ahi. Mi khat pul kadou bon chubanga ana kithoh lela, mi ni pul kahin dou vang chu ahah dan seichin jou hoi ahi tapoi. Phat chesa gel kit talou ding kana ti vang a chun, phat chesa chu kalunglai a athah in ahung kipan kit tan ahile, nuina vang kija aum tapoi. Phat jouse chu pul dounan kamangin, lhaset tah chun hinkho kamang jing tan ahi. Gollhang eingai, eihel a jong aum thou nan ahin, mi ni chunga kalamlhung jou lou phat na chun, dongma jong kabol nom tapon chule, pasal tahsan a jong kanei thei tapon ahi. Gollhang hon ipi asei vang a chun, lungsetna jong kape thei tapon ahi. Tuhin kum khat val ache tan ahin, khatvei komkom le lunga phat chesa ho ahung langin, khankho chesa lhangai a chun, kalhi ana lunglhaman ji nalai jin ahi. Tuhin lunga kagelin, lungset vang neilou kahi jeh a, ngaipul dou dinga laitan kahi maitai katin, kachangchang a chun kakilhamun jin ahi. Lengol cheng vang mi phung dang achang jou tauvin ahin, lungset vang neilou kei vang changin huiva bang kamao jing nalai jin ahi. Kum ijat che jongle, khankho chesa mil ni um pontin, pul dou bana kol ni jong soh taponte. Abula kona achaina geiya eina ngaichai jouse chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei naboh jeh tauhen. Thusim seiya pang Chongneo. Thusim asuna pang hi William Lhonga Matric ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah jing u hite.